Bes xalekî wê mala xalê wê ne. Wa bê bava wa bê bira. Em jî re ba em hesab dikim keça min. Nema kes de. Em gelek memnûnê di weyne em xêr hatina we dikin ez qurbanê û sax bî û Xwedê bike dîm hûn bi serketî bin. Çî ji we ji vî miletî re kire û xatûna Tawusî melek bi ser bê. Gelekî xêr hatina we dikin. Memnûnê weyne hate hidûdû we xelas kir. Xwedê wekeka bav û birayê wê îro ji gorê rabû. Em sipasiya we dikin a hevala. Aha çê di destê wî tî de pîve rabûyî bî. Serî de em jin mala Xwedê ava îro jî di keçid me xelas bûn. Bi rastî jî qesedê bi xwîna xwe, bi ruhê xwe, bi canê xwe her carekê keçeka me, xortekî me xelas dike teslîmî mala Êzîdiya dike. Mala Êzîdiya jî her wisa teslîmî rêveberiya xweser dike. Îro jî ser navê tacê di keçid me hatîne min dijin mala Xwedê ser derbî ava û ser xêrê bê. Em ê wek tacê teslîmî malbatê kin û hûn bi xêr û em bi silamet. Wan xelas kir û ev di meha weke keça xwe xwe dane dikin. Em gelekê jî memnûn in qurban in û xêrhatina çend hemû dikin. Hemû bav û birakên me yîne firqî nîn. أول شي بقدم شكر وتقدير خاص لوحدات حماية المرأة حررتني بعد 10 سنوات من أيادي دواعش، واليوم أنا وصلت لعند أهلي بفضل هاي القوات، واليوم راح يسلمونا لأهلي، وبقدم شكر وتقدير خاص لهاي القوات، قوات وحدة حماية المرأة يفجة، وشكر خاص للبيت اليزيدي، وشكر خاص لكل واحد ساهم بتحرير اليزيديات. بقدم شكر وتقدير خاص لهاي القوة وشكرا للجميع. استقبال حلو كتير، فرحت لما شفتهم كلهم، واليوم أحلى يوم بحياتي من شفت أهلي وأخواتي وأمي، أحلى يوم، وما أنسى هذا الفضل لهاي الوحدات. قدم شكر وتقدير خاص لوحدات حماية المرأة يفش. فرحانة فرحانة للغاية. يا باشا خلصتني وانا مبسوطة كتير. تمام.